Mi tuang miracle hei sw, Ravguangc rui na Israelmei pang ta ti hei, zay sw na zaylou ni, hei meaning akhat the. Khatdat rui, Israelmei pang hei, Ravguangc rui na manna ti, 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 tuni, tunimei, asei tu manna na tu hian mak khe, kau thangc kaimei lou thuan zing thauna khuayna kasian kasiamna tuaimei, tian tumei hei aniu hei tu pian the twna. Mata khat zan tu da ni e, nai za the, Israelmei pang nunc hei. Kumlou twna Ravguangc rui na, kau thu rui na, ruai, tuaimei ruai, kisang guangna kaniw hei ning tuna. Tuna, tu gay lang de tei thu. Kaniw hei, tu tian pat rui na, kaniw muang, kaniw guang khou sini. Tabui sa khou ni, greediness sa, kumna tu pat re na sa e. Israelmei pang nunc hei Ravguangc tuang ravliang thau the. Egypt thangc tei aniu, tu gay zang gaymei tu bammei de, hu ta dat ni hei na ning pat re twna. Ravguangc rui na kaniw taanv taanv mak sini tiiloumei tuang suaihiam ta kaniw kasing pak hu mak khe na se. Ravguangc tei hei disobedience, unbelief twmei hei nai guang the na sa. Mei tuang luan tuang kanei ta Isaiah rui ni kaw twmei. Isaiah rui na kawmei thu comfort swloumei ni. Ravguangc rui na kaganv kathuina zay tuang luanmei tuang context khou sa twmei. Mei tuang verse kahak hei tazip ram hei Malachi twmei pu hei ni kaw dat puni. Malachi guangmei ganv khou thu tingkum kaidau tang kadi the, tingkum sing kaidau tang kadi the. Guang datmei ganv khou hei prophet Malachi rui na sa e. Israelmei pang nunc nangniw lunghlaic tho, lunghlaic mak ge tw ni thu Ravguangc tuang latzan guang puni the tw ta tuang. Same, same mei latkaeng hei. Kabam, kabam sinswmei hei context khou hei baina sinsw tuang. Isaiah rui na aniu tuang lung swmlou khang sinsw tuang. Malachi guang datmei ganv rui na latzan tuang bam sinsw dat tuang. Mi hei wilderness, Moses rui na Israelmei bam nunc ta zay kan gu khou meaning kanei naimei ta. Isaiah rui na khat sinsw, Malachi rui na khat sinsw ta tuang ni. Mi hei aniu lui bam chana, aniu hei Christianmei pang nunc aniu ni kum bam kum e. Thowkumhmei pang nunc rui na, Isaiah rui na saloumei tuang lat tana kinimei nai ni, Malachi rui samei tu ganv khat si kini dat mak khe. Tau ganv khat. Lungc gay ni pui ganv ni. Arana lungc gay ni pui ganv. Kumna ai Bible chammei bam khou Americamei bam lungc ganv pui ta ta kini ta sa. Americamei tuang message hei Ravguangc tuang latkaeng sw kasi the. Kaniw tuang lifestyle sw kabi zaeng rui na individualism, individualism, freedom, liberty. Mi hei aniu tuang Christian hei sw kasi namei tuang quality. Ravguangc rui na aniu scripture khou saloumei thu, akhou nganglou o tw tuang de, ganv khat khou nganglou o tw tuang de na. Kanac rui na kapui kapu khou nganglou thay tw kumna, aniu ni Ravguangc nac nunc hei Ravguangc khou nganglou o tw tuang de. Nang rana ding ngam mak e, tw tuang de na si. Bible rui samei hei. Israelmei pang nunc ta ti hei, Moses rui na Ten Commandments ti mei phau khou hei, patmei maansei kathuic hei ganv khat na si thei puni twna. Kandau ni, alau ni, ni. Ai kum puni na kakhan tuang hei tu laalou mei na mei tu de. Decoration team pang rui na pulpit hei diak ni sa thena ai zing zing pang rui hei ki kai ta. Israelmei pang hei Ravguangc rui na zaylouna, Mosi Zion tang mei phau. Kara pou sandal phau, sandal, sandal na khang ni zat. Sandal phau sini, kaniw hei, karan kai mak ge twna, sam pui lou. Kabiu kasei mak mak ge twna, si Ravguangc rui na zaylou twna. Tiki Zion, Mount Zion tangmei ganv khou, Israelmei pang nunc Ravguangc aniu ta zayloumei Ravguangc hei aniu how dat mak khe, Moses nang, nang rana zay ngam mak khe, aniu khang lou tii khou ta rap se. Ai ngam pun de hei ti si. Moses rui na thu kumna e, Ravguangc rui na zayloumei tuang se, aniu ta lou ta. Maansei rui na thu, ai rules ti, law ti, ai rai rui, hei kei se. Gay the, kummei ti thu twna Moses hei Zion khat khou zing kapu twna, zaeng rak tei Ravguangc ni twna kasu tat. Kasu tatna kai han tatmei ganv khou hei aniu pary thay. Israelmei pang guay hei, kaniw tuang kase kaput guay hei khwan bam guay ram, ravmaengc kasiamhna kalum na sa the se. Mi ravmaengc kalumna bammei tei aniu laa lanmei khou, kaniw ravmaengc kalumna bammei tei guay maengc e twna sa e ni. Kummei guay tei ti hei guay maengc hei Ravguangc aniu kalumna bammei Ravguangc de thu kalum bam tuang de. Tiki thu kalun thay ta mak thu, kaniw hei Egypt thangc kalumna bammei tuang, howna bammei tuang maengc kasiamh the. Kumna Aaron rui na sa e, we are praying this God is a Yahweh, twna ni. Old Testament khou Yahweh, Ravguangc de hei Yahweh, Ravguangc de twna kaniw kalumna bam tuang. Tiki thu kai datmei ganv khou hei, law ti thu na salouna kai, first thu commandment ta thu, atana kalum mak ram ni kalum riu twmei ta kai, first break up, break sw bam rei se, law break sw bam rei na, kaniw follow sw bam rei na, ti sin tiilou mak rei na, break sw bam rei na. Aniu ni kum kum kummei na kakhan e, Christian tuang thei kam tam tam bam. Arana ngam na le kamei tuang lungning pat rap thu se. Nang khat khang ngamlou nimei tuang mak the. Mi hei Christian mei khou suai gaymei khat. Ngamlou thaymei mei sw na de. Lwmmei panty thu ngamlou thaymei tuang panty de. Alau rui na khou ngamlou thay khou, guaymei Ravguangc khou ngamlou ta khang de. Malakai guangmei ganv khou Israelmei pang ni, kaniw hei Ravguangc, Israelmei hei Ravguangc rui na kaganv kathuicna zay thaulou e tiki, Israelmei tuang character hei aniu example lana bam khang nai. Bauhlou, geng patlou ta khou, meic rammei ta howloumei ganv, meic rammei ta lei luai ta, lei ta tuang se. Kanan phungc gutlou, Kananmei tuang rav kalummei tei lei tei tei. Assyriamei tuang ganv phungc guanglou ki Assyriamei ta lei luai ni, ravbaihmei ta kalumna kai khou, ravmaengc ni phungc gutna kalum. Babylon ta phungc kailou tei Babylonmei thei lei luai. Persiamei bam bam ni Persiamei tuang thei lei luai. Greekmei bam bam Greekmei tuang lei luai. Romansmei bam bam Romansmei tuang lei luai. Israelmei bam, Ravguangc tuang ramzian kiu kaganv kathuicna nangniw ta ai gaeklou bam de, gulou bam de twna sa thay tan tan de. Ki khou Moses ganv khou hei, kaniw rui na lou neilou twmei zaeng khou rui na Ravguangc rui na command khat tu pat kan the na. Ansei nangniw mei nei pi zaeng khou rui na, nangniw tuang taanv nkhuay e tiki thu ai ni nangniw ta discipline sw kan de twna Ravguangc rui na. Hei di kam nungai na tat bammei ta asei thu, Moses rui na Ten Commandments phungc kaimei bam tu, sing thum thei kani rui na maansei Ravguangc tuang latzan kaimei na. Asei aniu Ravguangc guang kan the, tazik ram khou hei sing kasiamh ding tho twna John rui kawmei ganv khou hei, kanei ta kanei na meaning, John rui na kanei kasiamh ta kan the katu. Aniu pamei ganv khou, New Testament pamei ganv khou, Bible chamna nunc na peyna thay e. Second Temple period khou danmei ganv khou hei, Romansmei bang khou hei Israelmei pang bam ni khou hei, kaniw khou hei, aniu David tuang pary pamei ganv khou Ravguangc ni na promise lou ni. Mi tuang David tuang throne khou hei eternally guang dungc nimei Ravguangc Messiah hei guang kan the twlou twna kaniw khwan na dat. Mi hei khwan ta khwan ta khwan ta tiki hei guang mak dat, guang mak dat, guang twmei tingsaeng lang twmei thu kaniw political leader hei tabui sa khou ni, kaniw bam hei, kaniw tuang sum, kaniw tuang lungning sumlou bam hei kahaw thau dat the se. Spiritual leader hei mulou dat ka the na. Kaniw tuang Messiah hei kaniw tuang ta pam guanglou khang guang nimei pu e twmei hei mulou dat sa kan tuang. Ntaw kaniw tuang lungning hei thu, akum ni tei, aniw ta ti hei Romansmei tuang bang khou latduaklou tei thow guang puni ta tuang se political leader bang khou ni. Kum twmei zaeng khou ni Jisu Khrista guangmei ganv khou, Jisu Khrista ta laalou si kan ding e. Israelmei nunc hei. Tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou, Jisu Khrista ti hei political leader khang kakhan tuang se. Romanmei bangc khou na kaniw kadi hei zay patlou pung thena kakhan bam tuang kaniw. Jisu rui na guang na, ai guangmei tho, beng si guang tuang e twna, nangniw tuang lungning ta tat pat khang guang tuang the. Lwmmei group khat, lwmmei tuang group khat. Lwmmei nunc khang swzay khang, lwmmei nunc khang zay. Aniu tu Christmas guang ram tei, namei tuang lungning khang twna, mei ta sw mak ge ta tuang ram, laalou sammei tuang, Khrista ta laalou sammei tuang, hei double meaning hei carry swna sw. Historical background hei, hei si tei. Kaganv hei ni tuang speaker rui sa kumna ai ni tau sam kei ni de lung kei na e. Kum ding e. Christian puan pat pi zaeng rui ai ni, BYF ra thau nu khang baptize swlou ding e na. Lwmmei, lwm makmei tu ai ni thay mak ding e mei ganv ni ta. BYF pu nunc tuang thiak tang e twna. BYF tuang zanc phuaklou khang ta baptize sw ding the. Gay khou dungc bammei guay kum ra kani di the. Nang asei anei baptize swlou twna Christian mei thi tu bam tuang so. John rui na Pharisimei ganv bam nunc ta, nang khei naipui, rui kummei nunc niw guang e ne, tw si. Aniu khei naipui nunc ni guang tuang thi si, rakai khou. Nangniw lunghlaic cham dai, ai lunghlaic cham dai. Nang ta damcloumei Pu Ravguangc ta kiu nang thuan khang guan khang guang bammei kiu. Baptize bammei hei nang asei Christianmei tuang rituals mei practice bam tuang dai. Nang lungning, alungning than dai. John rui kau ta bam tuang the, Israelmei pang nunc ta. Tabui swna Israelmei nunc ta John kau bam na khang mak khe na. Ravguangc ta lwmna lungcna bammei nunc the, Pharisimei pang nunc the kamei kau bammei khou. Pharisimei pang nunc lou tha suimei pang nunc ni na ai kummei nunc tu khou. PhD cham tangclou lana, lou kei dau thaylou lana, lunghlaicna bammei. Bible chamna bammei pang nunc hei ni kum tuang the. Ai salou the Bible chamna bammei pang nunc ta swlou bammei khou. Reality taw salou ni. Bible chamna bammei nunc ta blind faith lou. Lairik pa mak ge. Rav kalum mak ge, Bible pa mak ge. Gangna khou twna pakzi puluk bam gay tuang the. Thau kummei rui na zauc gang zauc bammei nai tuang the. Gut reymei ganv khou kalung ning gay si kummei tiki tat han datmei ganv khou kakhei si liang ta ka the. Kum twna asei Bible cham patmei pang khang kai thangc hei Ravguangc tuang taanv taanv na ngam mak khe ne. Administration sin thay mak khe ne. Ganv khat ta evangelize sw thay mak khe ne. Hei the reality Bible chamna bammei nunc. Bible chamna bam nunc kabiu si tu. Reality the ya. Credential naina, graduate sw patna, BTh luai patna, MTh luai patna, tu bammei pang nunc na. Swmei exam pass patmei gay. Kummei ta zaucloumei ganv khou, thow kummei lunghlaic chana gutmei mak ge ta tuang ra mak ge de. Ravguangc majority thu Bible luaina patmei pang nunc, latu nuhmei mak khe. Ravguangc tuang latzan Bible khou hylou e. Ravguangc tuang latkaeng chamna bammei nunc khang hei nangniw khang latzan dai puni tu e. Bible chamna bammei nunc tuang bammei ta hylou. How ta guna pakzi pulukna zip ta hang ni thay mak, thau lana class ni tat mak, assignment ni pass ngam mak. Reality. Lunghlaic tho twna niw taw hei kau nung tuang the ni Christian ni tuang community kaguay. Ravkai khou tana kau nung de, John rui na kau bam kumna ni, tazik ram khou bam tuang the niw. Ravguangc rui na kaganv kathuic ta katuang zauzian rui na thu swmlou bammei thei aniu mu e na mei. Ravguangc tuang zauzian tei advantage lai na se ni. Ravguangc tuang zauzian hei advantage la thau raumei ganv khou, tabui zaeng rui na aniu Christianmei nunc paap ta nat pat ta nat tuang cho? Asei nang tuang paap hei kading khou punish sw mak khang si Ravguangc tuang zauzian. Ravguangc tuang zauzian nang tuang gay kiu, aniu ta lungmei hei kaganv tii. Tiki mi hei aniu advantage la tho. Nang asei mansei howlou makmei ganv khou paap taanv bammei ta, kading khou discipline sw ta mak tho. Pastor hei kabam kathuicna howmei ta ta bam mak e na. Mansei nang tuang leaders bam nunc na kaganv kathuicna nang tuang monitor sw bam mak e na. Ravguangc hei spiritual being sw rap twmei thu, aniu hei indwelling of the Holy Spirit mu ta kan the. Emmanuel guang kan the tw bammei kiu tabui cho? Lunghlaic thau Ravguangc tuang guangcdic guang kan the tw zaucmei paan bammei khou, kingdom khou tabui cho na Khrista, Ravguangc Khrista rui na khou, John rui na kau bammei tuang kingdom kiu, Ravguangc tuang presence hei guang kan the. Kingdom khou nang khou nang guang khou nai the tuang si. Aniu kingdom ni thu guang naimei tuang bam ta ding e. Guang mak the kingdom mak e na ni. Mi Khrista kiu guang hei the. Mi guang kiu nang lungning khou gut lungc kan the tuang e si. Old Testament ganv khou gut lungc mak e na ni tuang lungning khou. Kum twna kaniw temple nai. Ravguangc tuang kabumaengc kahak hei taw thu Ravguangc tuang guangcdic swna gut lungc khang, nang khou anei khou lwmloumei kathuic khou gut kan the. Aniu khou guay ta aniu thu ninglou mak e na, tangible sw mak e na si. Ravguangc tuang presence. Aniu thu feeling good Christian de. Ramh khat ning gaylou e ta Ravguangc rui na zianlou tuang khwang e. Ramh khat tina si gay khat ta Ravguangc khat ta mulou tuang khwang e na, feeling good Christian de na si. Tuang emotion rui na Ravguangc ta decide sw. Lwmmei tuang panty kiu feel good sw ni sw mak ni. Ravguangc tuang presence akhou bam bam e twna, the fear of God nai mak na ni. Aniu mei tuang na. Nang anei asei hei Christianmei tuang kaikhunc kapuan paloumei zaeng khou rui na, Israelmei kumna Abraham tuang nac nunc ni twna muk bammei ni thu, aniu Ravguangc tuang latzan kai dat puni de. Lwmlou mak ge ta. Lwmloumei pang nunc khang message gaymei nai na the. Nangniw pa kaimei ganv khou, nangniw lwmmei tw di thu nangniw tuang taanv rui na tisin tho, na zaucmei sa kan e na. Lunghlaic changmei pang nunc thu taanv rui na how kan de tw e. Nang anei lunghlaic chang tha. Khat khat ta latzan sw riu thu sai ni how ta how kan kan tu de. Ni, nang ni ata how pa kan de, ani nang ta how pa kan de. Latzan sw riu thu sai. Sw bam khang mak ge tiki thu. Nang lunghlaic changmei ni thu. Nang phey baanv kanei nai ni thu lungcsimei pu hang ta khat tiilou ti tu ni na. Mak bammei pu hang ta tiilou ti. Nang anei asei kum sw bam na. Nai pui ganv khou tii ni twna ning e niw tho. Niw tuang Christian tuang panty hei. Ai taw sana bammei tuang latzan hei lwmlou chang ni tu di tho. Latzan nai sa bammei ta ba tu khang ni tuang swan ta dat de khou twna tho. Laalou changmei nunc khang tho. Kaganv kathuicna gay taanv taanv ngam puni ta tuang ram mak ge. Ni Christianmei swna. Khrista guangna second coming guang mak san ni nunc khou thu, niw ni zanc pum zay pum, zay pum zanc pum phum ni zay pum rui na, kandih tuang luan tuang na, zay kailoumei ganv ni nai kani de, mei kiu tho. Tiki Ravguangc khou kaganv kathuicna nganglou tan tanna, sumei tuang se tat pat ngamna niw lungcna bam de, kakhan pat bam de. First, Ai point sa tu mak nai e, pi thu sa sam za kai. Aniu ningtowlou nuh. Lunghlaimei twmei hei nang na nai khou pat ngammei tuang ram mak ge. Repentance is a gift of God. Ephesians chapter 2 khou pai tw ni. By the grace of God, Ravguangc tuang zauzian paan rui na nang ta kuaklou kan the. Aniu tuang paap tuang kuaklou kan the. You are saved for good works, that. Nang ta kuakloumei kiu nang gay taanv taanv, nang ta kuaklou the, twna sa e. Nang na nai kumna lungc bam the. Hei de, John rui na prepare sw na samei kiu. Aniu ni asei, John tuang message tei Khrista guang pualou nimei tuang tingmik khou kiu. Aniu tuang lungning. Lungning tuang pary hei ni ai katina sa kanimei tuang e. Lungning twna Old Testament khou, God sees your heart twna samei tei, New Testament khou thu meaning add swlou dat puni na. Not only your heart. What is the greatest commandments of all? Old Testament khou ni, New Testament khou ni nai. Love the Lord with all your heart, soul, mind and body tw e. Lungning twna hamh mak, the whole being. Kum twna asei hei Old Testament palouna, Ravguangc tuang, Ravguangc rui na Israelmei pang nunc ta sa e, nangniw tuang ritual ta temple khou timik kathuic guangna, zu tap kei rui na kazei hei guangna bammei ta ai kahaw mak khe twna Ravguangc rui na sa kan e na. Nangniw tuang lungning ta de twna sa e. Mi tuang meaning ta ho New Testament khou kalai dat the se. Add swlou dat the. Tabui zaeng khou rui na resurrection, incarnation and resurrection, incarnation samei na, Jisu Khrista Ravguangc na khat swna maansei guang lungcloumei ta incarnation. Resurrection, thei datna guang datmei, ringcthau datmei ganv khou maansei pum aniu nai dat puni na. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc khou living sacrifice swna guang mak twna Romans chapter 12 khou. Ravguangc rui na piulou nuhmei tuang pum swna guang mak tw e. Lungning twna hamh mak khe taw Ravguangc rui na kawmei hei. Nang tuang pum ta, it's a temple of God. Ravguangc rui na gut lungcloumei tuang pum ta, ntaw tho. Sw kasi dat ri tho. Kum twna aniu tuang pum hei mi mak khou, nowna nai mak khou sw kasi ri diu. Virginity twmei hei important peyna sw ni rau. Sexuality twmei hei ni secret hei. Mi hei reserve swloumei tuang Ravguangc tuang communion de namei. Kummei zaeng khou rui na, ai tu lungning gay tu bai na, kum ti tuang bai na, khaini kat tuang bai na. Bible na khaini tu riu ti tuang ram mak ge de, sa mak ge, surup zan sa mak ge. Tiki hu nang pum ta sw kasi nimei puat tei thu sw dat ri tho tu tuang. Soda sini mi ni, ni pum kasi, kasi na zang gay lang ni na pum pat ni. Zang gay lang ni gay ni. Kaya aniu khou drugs, holy things na khailou twmei khou division nai e. Secular life, sacred life ni khou kasiam ti si. Sunday kai e ta secular life rui na tu the, sacred life bam the. Monday to Saturday tu secular life rui. Christian mei tuang panty, kaganv nung kathuina Ravguangc ta ningtow tow ni. Aniu sacred life, secular life ni. Ravguangc ta ningtowmei tingmik, Ravguangc rui ducmei na tatmei tingmik na thay e ni khou. Aniu tuang Christian tuang panty. Nungai nina kakhan bammei tuang lungning na sa nungai pat bammei tuang lungning. Disappointed life, disappointed Christians. Aniu khou good news na mi repentance hei Ravguangc rui na zianloumei paan rui na, katuang gospel paan rui na kingloumei kaguay laa kani the. Aniu asei guang dungcna bammei kaguay hei, mi hei kinglou e tiki thu Ravguangc tuang bumaengh rui na aniu tuang lungc khou kahilouna laalou chapna Christian sw ni. Repentance hei aniu rui na ngammei tuang ram mak e. Ni, Ravguangc tuang zauzian rui na kahowloumei tuang taanv de. Mi hei aniu lung ryanra bammei the. Lunghlaic thau de tina asa tabui taanv ni thei na kakhan bam na e. Asei kingna bammei tuang ha, mi hei Ravguangc tuang zauzian e twna kakhan e. Ravguangc tuang zauzian nang khang guang rey puni the. Nang taanv bammei. Kumna repentance is the gift of God. Ravguangc rui na aniu ta zianlou rey tuang de. Ni, nang taanv simei asei hei taanv nang bam tei ni lung gay nang e. Asei hei nang khang kadaw chamei the. Ravguangc tuang zauzian guang the. Nang lwmlou makmei mei e, kum thu asei hei nang laalou tho twna hei ni sa ni. Ravguangc ta laaloumei ganv khou laaloumei nunc khang thu katuang zauzian rui na kaganv kathuicna kamei rui na zaylou puni de. Laalou sangmei, guanliloumei ta lou. Aniu Ravguangc rui na kalai rui na born again swna bammei mi sa ni. Neih khat bau bam dat sini Ravguangc tuang zauzian rui na zay thaulou dat puni de. Tiki thu Ravguangc tuang latzan hei aniu mu rui khou discipline samei thu nai de ni. Laaloumei pang nunc khang anang tuang swan ta maan puni ai sa mak e. Laalou tangna bau puni de, maansei sw pi zaeng khou rui. Tiki thu laalou tangna Ravguangc tuang taanv ta thayna thayna nang taanv ni tiki thu, Ravguangc rui na nang ta discipline sw puni na, nang anei ta discipline sw puni na se. Ravguangc hei paapmei ta kareng mak ge, paap ta kareng e. Kum pi zaeng rui na ni, nang anei hei paap taanv bammei tu tei ho, Ravguangc rui na maansei sinsw bam nuh e, kamei rui sinsw bam nuh e, katuang chaeng ta tat twn khang discipline tu sw puni de. Kum pi zaeng rui na Ravguangc ta pingna lung khou, khou twn tuang laptop khou banana mei na la palou khang illustration khou nai tiilou na kum luaimei sw. Mi tuang picture Instagram sinmei, Facebook sinmei pang nunc ni na howlou bam tu. Thowkumhmei thaylou bam mi tuang picture. Pastor howlou. Mi tuang banana tuang man thau, suggest sw ngam ni nai. Mi tuang banana kaman. Ha? 6.2 millions. Mi tuang how. 2019 khou, artist pu khat, abstract design swna guangna naplou twna ni. Original banana tu ram mak e. Original banana hei meic ram rui na guna tulou e na sa e. Louna khat lou thanlou da. Cryptocurrency entrepreneur rui na auction swmei ganv khou 6.2 million sang liu na kading khou tu kan e. Ai kakhatlouna kummei, kala ma hak pi tuang creativity hei na kakhatlou e na. Nang anei nunc kakhatlou bam e. Kummei how 6.2 million zuan bam e. Liu bammei pu ni kapi tha guang tang ma hak na ni ninglou e. 10 rupees, 5 rupees khang nung tuang banana 6.2 million sang liu bammei ta. Nang na nai na mei tuang banana tuang value mak e na maansei rui kakhan tu. Hei kasiamhloumei pu rui na thu, kasiamh na liumei pu tu kakhan tu. Kasiamhloumei pu ha, kamei rui na kasiamh bammei tuang puat kaguay, sai na pu. Doesn't matter whether it's good or bad. Nang anei ta Ravguangc rui na damcloumei katuang, in the image of God, in the likeness of God. Mei how kum tuang ni, value mak e zauc bam tuang ni na. Kasiamhloumei pu e, liu bammei pu tu sarinmei value khang zauc bam tuang ni nai de. Kalum khang kasiamhlou tuang e. Mei how kum tuang the aniu hei ni. Valueless sw kummei ni ti thu, Ravguangc tuang ma khang ni value kan sw e. You are worth more than this banana 6.2 millions. Khrista rui na kazei kailouna theilou kamei tu price di na aniu thu. Ravguangc na kahak khat rui na maansei tuang lun swna guang na, nang tuang paap hei deserve sw tuang de. Ganv khat na sini kapai ta nuhmei tuang maansei nunc khat sini bam mak ge na se. Khrista tuang zei kailou mak ge ta, taw khou kai tei banana lupa tamru khang kilo phangmei banana bam tuang de ni. Khrista kazei kazauh kummei patna nang khang Khrista rui na kaman guangna kamei guang theiloumei ta value chunna ram ti kau ti kau tuang. Let us remember this. Nang tuang value hei charynna ram kau kau e twmei sa. Ravguangc tuang bumaengh kahak rui na nang anei khou kalungloumei tuang bumaengh, mei hei sinsw lan di khou, sacred, secular twmei hei ni divide sw nam khe. Nang asei Sunday luai pana Monday nungc nang tuang taanv tat khou ni, Ravguangc tuang hym khang tangc pat bammei sw khou ni, nang asei dukan patmei ganv khou, gari thowmei ganv khou, Ravguangc tuang gaymei tuang taanv, lungning ta kumhmei tei Ravguangc ta ningtow tan tan khou tow twmei. Aniu whole life, Christian lifestyle hei lung khou twmei ram salou ni. Mi hei John tuang kazikram khou kauna lung rai o twmei tuang tei kumna katina salouna, guang dat nimei tuang Christmas, New Year khou, gaymei Khrista rui na guangmei na tabui cho twmei khou pastor rui hamhmei tei baih baihmei rui na, kumna hei swlou lamei sw kum diu tho. Masa guang tang ngam makmei, Tamenglongmei la thu ai thay mak ding the. Tamenglongmei pang nunc na decode sw dat kham kan diu tho. Khapummei ni ham, Mongmaimei ni ham, Churachandpur ting khou ta border khou issue sw bamna ni, bamlou bam ni mak twna bammei bam rui guang tamei thu, ruang ramei tina baihmei the. Kumna king patloumei, kinglou nuhmei, laalou nuhmei nai e ti thu, niw hei Ravguangc ti hei mi Christmas nungc guangmei ta khwan nang khe, guang tang kan the, tingkum chingnei bu tho. Ni, asei prepare sw bammei ni lungning kiu tho. Laalou chammei mei e tu ti tho, gay taanv talou tho twmei hei encourage swlou nimei tuang e. Laalou makmei nai e tu ti tho, guang puanloumei sw kan diu tho. Ravguangc tuang bumaengh nang kiu ta kasukloumei sw kan diu tho. Twmei guay nang ta khat tu. Gayliang Pauliang Singmei Ravguangc, aniu ta nang tuang latkaeng rui na aniu ta katuloumei khang ta thank you the. Asei hei lunggraimei twmei hei aniu tuang gay taanv rui na ngam mak, alou tammei Khrista khou guanglouna lunggraina born again swloumei pang nunc the tw e tho. Aniu zanc pumc zay pumc khou lungc bam sini, Ravguangc nang tuang lwmmei tuang panty ta ti ta bam khang si, Nazarethmei pu Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Ravguangc lat meic gayna khang ravchuyna raloumei aniu tuang speaker, Brother Tyson, nang aniu Kaipouc Ravguangc rui lungna suaihiamloumei sw kan diu. Nang tuang taanv khou Ravguangc rui kazauhna kaganv kathuicna khou taanc khwanna Ravguangc ni kasiamh dai ngammei sw kan diu tho twna rialou ni e. Rani ravchui chang e. King king pen khang guang e, ai ni king pen khang e. Meic gaynamei speaker ta thuanc kumei swna meic gayna bam khalou khou.